postoji? Postoji gore, ovo što vidim od ovih 3 mjeseca. U jednom reality. Aha. Rekao da se ne baviš opet nekim službama o kojima ne znam ja, a predstavljate mi se drugovima. Ne, pošto mi se predstavljate drugovima, ja samo kažem, nemojte ništa iza leđa, da mi radite, jasno i glasno, a ne kad se ja pojavim muk. Što sam... A dok mene nema, kad ja uđem, odmah tišina, svi zavežu. Dalila, smiri se. Dalila je smirena. Mi se sere od seratora više, ja lažna, ja ovako, ja nisam iskrena. E da vidiš sad kako nisam iskrena. 50.000 eura. Zaboli me dupe. A Dalila znala izlazit sa nulom pa bila gospođa. Tako će i ovaj put da bude isto. A da vidim vas koji izlazite sa milionima, kakvi ćete da budete. Multimilioneri sa šišarkama u džepovima. Sebi. Pa ne radim ti, jel radim tebi možda? Pa sebi radim. Ja sam sve sebi uvijek na štetu radila. Molim. Ha? Ne znam, oni kažu 10.000, neko kaže 50.000. 10.000 po nekom članu kad ne poštuješ ne znam šta. Kako film Bolesna Miljana? Ha? Dok se oni u sravi, Bolesna Miljana ne odgovara. Dok se oni u sravi u životu... Neka je koliko god. Bolesna Miljana i komentariše da su je duplo veću cifru nego što je njih. Ma neka je, ne zanima me koliko uopšte me interesuje. Pa ima nešto nemojiš da se... Odmah ona, pobegli su šon. Sad razmišljaš kad si mi to rekla? A? Šta si mi ja rekla da treba nešto da je kažem? Kome? Ma daj, ti, znači, ovo što si uradila večeras. Šta je uradila? Bez da me što kažu, mogla si me barem onako na finjaka da kaži jel bi ti odgovaralo ili ne. Kogod da bi uradio, kogod, da nisi ti u pitanju. Ali pošto si ti u pitanju koja se družiš sa mnom, slušaš mene kako plačem, da mi je teško, da mi je sad, da uporno pričam, da mi ne treba... Ja mislim da ti je drago. Da li ti stvarno misliš da bi ja sebi kaznu prepisivala da mi je drago? Baš zato što ti je teško, baš iz tog razloga. Ti si lud onda. I da ćeš otići. Ko će otići, čovječe, ja rekla jasno i glasno svoju odluku, Milan je potvrdio. Neću ću ti. Da na svoju odgovornost uzimam, ja uzela na odgovornost. Ti ne znaš koliko sam ja luda. A ti si nepotrebno luda. Ti ne znaš koliko sam... Ja životne odluke svoje upropastila da ne upropastim odluku za reality. Ti si još zadrti. Zbog čega ti sad ne betiš tamo? Zato što ne može to da mi uradi ako se ja osjećam lijepo u sobi, gdje mi je trenutno lijepo da budem u društvu. Ne. Ti znaš kako se... Evo ti znaš. Ti znaš, sa mnom si provela... 7 dana i ti znaš kako je meni. Pa meni je teško, ali ja ne idem u izolaciju, donijela sam odluku, razumiješ? Dobro, pa nemam ja ništa s tim. Ne može. Ovo je odluka. Ne može, samo nam se tako ne funkcioniše. Nikad u životu. Nije moja stvar. I ti si tako zadrt, i ti nekom kažeš da je zadrt. Ti si još zadrti. Ja nisam zadrt. Ne, nisi, pravo si. Da, dobro.